Yesu mfulo wami mnandi replace Maruti. Yesu mfulo wami mnandi replace Matat.Ee. Yesu mfulo wami mnandi replace Maruti. 40, 40, 47, 30, 40, 40, 47, 40, 40, 40, 47, 30, 40, 47, 40. Igama ndingumethi bandibiza ngocherry kasilami Matat.Ee kulapho nhlala khona bandazi ngobu bandixabe ngogeza ngoba ngiqhelile qhekeza nakwi-hip hop bafeketha ikasilami ndilibhalela leteke ngibabona basapusha okogqitha isikorokoro umculo ndiyawudala noba ndisekepu njalo cela nenze njalo umethi uzoba lapho uthixo uzoba khona ne-haters uzazibona ndikhumbule zensuku ndisarekhoda kakude ndine-big no crazy pub sakhipha undaliwe no-ace yathuma i-techna no-ace apusha iface ngasifana namachito masasa no-Blaq.Axe yatshisa i-hip hop la mathere nxibilace kuyijizi ngapha nangapha mathite bhala okoko yeleni 50 bars kuomekethisa amabutho. Yesu mfulo wami mnandi replace Matat.Ee. Yesu mfulo wami mnandi replace Maruti. Yesu mfulo wami mnandi replace Matat.Ee. Yesu mfulo wami mnandi replace Maruti. 40, 40, 47, 30, 40, 40, 47, 40, 40, 40, 47, 30, 40, 40, 47, 40. Yakhaleka apha ekhasi ngikhalalelwane ngu-Ace ngeni ibifi ngazistori ngoba ncisa ingqinelana crazy pipe impangapanga ngumxhaki siyotheyotho ngumjito ngaxhosanga kodwa ubiza ngetya nge-50 bars ka-omega wabakrazula umsita sanibakrazuleke iqale crazy track eka-Mad.Tee ikasilami Matat.Ee kozintatazele dala masiri ase-ingwe nenza ntatazela dala ntatazela dala nibambanele zwekes dala niphaphatheka dala nhlahlatheka kulasisaseli siyabuhlaba businxili siyabunxila udisemba ngudisemba ungahlambanga uyasheka iwo nje ifane neveki iveki ifane nyanga ndimidisi ikasilami ndiyalgreza njengehiri Matat.Ee ikasilami uzandithola emsekuwa okanye ekholeji ungene ngestrategy. Yesu mfulo wami mnandi replace Matat.Ee. Yesu mfulo wami mnandi replace Maruti.